The alchemist picked up a book that someone in the caravan had brought. Leafing through the pages, he found a story about Narcissus. The alchemist knew the legend of Narcissus, a youth who knelt daily beside a lake to contemplate his own beauty. He was so fascinated by himself that one morning he fell into the lake and drowned. At the spot where he fell, a flower was born, which was called the Narcissus. But this was not how the author of the book ended the story. He said that when Narcissus died, the goddesses of the forest appeared and found the lake, which had been fresh water, transformed into a lake of salted tears. "Why do you weep?" the goddesses asked. "I weep for Narcissus," the lake replied. "Ah, it is no surprise that you weep for Narcissus," they said, "for though we always pursued him in the forest, you alone could contemplate his beauty close at hand." "But was Narcissus beautiful?" the lake asked. "Who better than you to know that?" the goddesses said in wonder. "After all, it was by your banks that he knelt each day to contemplate himself." The lake was silent for some time. Finally it said, "I weep for Narcissus, but I never noticed that Narcissus was beautiful. I weep because each time he knelt beside my banks, I could see in the depths of his eyes my own beauty reflected." What a lovely story, the alchemist thought. Obe papa magikito fojinore e ho homare la meresi bele hlen. Homa akpazena homa ho de beni. Voa ete po ameke nglo homa benko. Ame benko ni Oscar Wilde. Donc ebe le hlen homa le eva kero aseundeji. Alors drou deji e drou ale po un poso de kaje vire to Narcisse. Narcisse a ni de kaje vi nuerento enya popo. Entonia be enya popo. E gbesi agbe a eva no na toreto anokpo eroko le siame. Ne ba no do jijo na eroko. Wagbereka Narcisse va to ato ale kpo ko le siame po nke jo nkem jo wa Narcisse jo didi be genje to ami le to ale be ku a fie Narcisse coule won be flower de to le fun ye flower won yo na be Narcisse English to yo na be Narcissus, français yo na be Narcisse, espagnol yo nebe Narcissus e jama yovo yo nebe Narcisse. Mianto minyabe wato tukara no neme vire adano neme vire Narcissus. Donc mu funwa e Oscar Wilde voe ba se wale o be ke Narcisse kuwa avere le toato e vodou ko le avea me vodou onjo va toato yo va pobe e toa jo trozu avinsi rere yo le bioto abe nke ba vimbe le fama e toato no be que Narcisse kuwa be avie le fam e vodou le tone be be nyajo be le ke Narcisse nya poporo wa yo keke mi ojina ya gogo e akpo e voa ere ka gbo po be vanona e be nyajo era no se veve nyao e to ajo le bio se be nyao be Narcisse nya popo ma e vodou be yo cho ne ola glo na mere la glo Narcisse le ke Narcisse nya popo wa me ye la nya me chuchumo ke la glo ma me ye gbo po e Narcisse va non ale fia e to ajo buta me bundu po be éléphant ville Narcisse ta
voyez m'y gbere kpo be Narcisse inya popo et nous ken tonti éléphant viroa ne Narcisse va no egbo e jo pona nkuvito mine e gawa me kbo e nyana be yinto e nya popo ne le pon nkuvito mine si apipi ne ne e te pona e doku eleme ase unyere nto be yin mbe mama kumi. C'est français, L'alchimiste prit en main un livre qu'avait apporté quelqu'un de la caravane. Le volume n'avait pas de couverture, mais il put cependant identifier l'auteur, Oscar Wilde. En feuilletant les pages, il tomba sur une histoire qui parlait de Narcisse. L'alchimiste connaissait la légende de Narcisse, ce beau jeune homme qui allait tous les jours contempler sa propre beauté dans l'eau d'un lac. Il était si fasciné par son image qu'un jour il tomba dans le lac et s'y noya. À l'endroit où il était tombé, naquit une fleur qui fut appelée Narcisse. Mais ce n'était pas de cette manière qu'Oscar Wilde terminait l'histoire. Il disait qu'à la mort de Narcisse, les Oréades, divinités des bois, étaient venues au bord de ce lac d'eau douce et l'avaient trouvé transformé en urne de larmes amères. « Pourquoi pleures-tu » demandèrent les Oréades. « Je pleure pour Narcisse » répondit le lac. « Voilà qui ne nous étonne guère, » dirent-elles alors. Nous avions beau être toutes constamment à sa poursuite dans les bois, tu étais le seul à pouvoir contempler de près sa beauté. Narcisse était donc beau ? Demanda le lac. Qui mieux que toi pouvait le savoir ? Répliquèrent les Oréades surprises. C'était bien sur tes rives tout de même qu'il se penchait chaque jour. Le lac resta un moment sans rien dire, puis « Je pleure pour Narcisse, mais je ne m'étais jamais aperçu que Narcisse était beau. Je pleure pour Narcisse parce que chaque fois qu'il se penchait sur mes rives, je pouvais voir au fond de ses yeux le reflet de ma propre beauté. » Voilà une bien belle histoire, dit l'alchimiste. Merci. Jama auto. Aha. Narziss. Der Jüngling, der jeden Tag seine Schönheit im Spiegelbild eines Teiches bewunderte und so von sich fasziniert war, dass er eines Tages das Gleichgewicht verlor und ertrank. An jener Stelle im Teich wuchs eine Blume, die den Namen Narzisse erhielt. Wilde beendet seine Geschichte anders. Er erzählt, dass nach dem Tod des Jünglings Oreaden erscheinen, Waldfeen, und den einstigen Süßwassersee in einen Tümpel aus salzigen Tränen verwandelt finden. »Warum weinst du?« fragen die Feen. »Ich trauere um Narziss«, antwortet der Teich. Oh, das überrascht uns nicht, denn obwohl wir alle hinter ihm herliefen, warst du doch der Einzige, der seine betörende Schönheit aus nächster Nähe bewundern konnte. War Narziss denn schön? Wundert sich der See. Wer könnte das besser wissen als du? Antworten die Waldfeen überrascht. Schließlich hat er sich täglich über deine Ufer gebeugt, um sich zu spiegeln. Daraufhin schweigt der See eine Weile. Schließlich sagt er, zwar weine ich um Narziss, aber dass er schön war, hatte ich nie bemerkt. Ich weine um ihn, weil sich jedes Mal, wenn er sich über meine Wasser beugte, meine eigene Schönheit in seinen Augen widerspiegelte. Was für eine schöne Geschichte. Fifi fica miaio, Fifi milai Espanha.
c'est que español toda la canción ahora. Prólogo. El alquimista cogió un libro que alguien de la caravana había traído. El volumen no tenía tapas, pero consiguió identificar a su autor, Oscar Wilde. Mientras hojeaba sus páginas encontró una historia sobre Narciso. El alquimista conocía la leyenda de Narciso, un hermoso joven que todos los días iba a contemplar su propia belleza en un lago. Estaba tan fascinado consigo mismo que un día se cayó dentro del lago y se murió ahogado. En el lugar donde cayó nació una flor, a la que llamaron Narciso. Pero no era así como Oscar Wilde acababa la historia. Él decía que, cuando Narciso murió, llegaron las Oreades, diosas del bosque, y vieron el lago transformado, de un lago de agua dulce que era, en un cántaro de lágrimas saladas. ¿Por qué lloras?, le preguntaron las Oreades. Lloro por Narciso, repuso el lago. Ah, no nos asombra que llores por Narciso, prosiguieron ellas. Al fin y al cabo, a pesar de que nosotras siempre corríamos tras él por el bosque, tú eras el único que tenía la oportunidad de contemplar de cerca su belleza. ¿Pero Narciso era bello?, preguntó el lago. ¿Quién sino tú podría saberlo?, respondieron, sorprendidas, las Oreades. En definitiva, era en tus márgenes donde él se inclinaba para contemplarse todos los días. El lago permaneció en silencio unos instantes. Finalmente dijo, yo lloro por Narciso, pero nunca me di cuenta de que Narciso fuera bello. Lloro por Narciso porque cada vez que él se inclinaba sobre mi orilla yo podía ver, en el fondo de sus ojos, reflejada mi propia belleza. ¡Qué bella historia! Alors, j'aurais voulu faire ceci dans plusieurs autres langues, si j'en parlais plus que ça. I wish I speak more than 5 languages. Anyway, I hope you all love the story, and I will see you again.